Komisaun C Parlamentu Nasionál finaliza ona redasaun finál proposta OJE 2024 ba Prezidente Parlamentu Nasionál. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansa públika, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, Komisaun C hamutuk ho Ministra Finansas finaliza ona proposta OJE 2024 iha kuarta-feira ne'e, hafoin debate iha finál globál, nune'e komisaun envia kedas ba meza Parlamentu Nasionál. Husi redasaun finál ne'e, totál orsamentu nia tetu sei mantein ba biliaun 1.95, muda de'it mak iha rubrika sira, tanba iha proposta tolu maka impaktu ba mudansa iha rubrika refere. Obrigada ba pergunta. Ami hotu iha Komisaun C, hamutuk ho tékniku sira, hamutuk ho Vise-Ministra Finansas, ho tékniku sira husi Ministériu Finansas, ami finaliza ona redasaun finál ba testu proposta de lei ne'e tomak, no horisehik loraik kedas ami envia kedas ona ba Prezidente Parlamentu Nasionál. Ami fiar katak ohin sei bele envia ona ba ita-nia Prezidente da Repúblika hodi halo aprezentasaun. Ne'ebé testu hotu kedas ami finaliza kedas horisehik loraik kedas. Karik iha redasaun finál ne'e, iha orsamentu mudansa, orsamentu? La, nia totál orsamentu ne'e tetu ne'e ita la muda, mantein biliaun 1,95, maibé muda de'it mak iha ninia rubrika sira ita muda. Tanba iha proposta tolu mak impaktu ba mudansa iha rubrika ne'e, iha Parlamentu Nasionál rasik, mudansa husi saláriu vensimentu ba bens de servisu, iha mós Ministériu Petróleu nian, Petróleu e Minerais, iha mudansa husi bens de servisu ba kapitál menór, no mós iha Institutu Jeosiénsia, iha mudansa husi bens de servisu ba saláriu vensimentu. Tanba ne'e maka iha rubrika tolu ne'e iha mudansa, maibé la iha fó impaktu ba tetu totál, mantein biliaun 1,95. Hafoin envia proposta OJE 2024 husi Komisaun C ba meza Parlamentu Nasionál, nune'e Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, iha kinta-feira ne'e, submete kedas ona ba Prezidente Repúblika, hodi bele promulga iha Jornál da Repúblika iha tempu badak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.